Yadra, yadra vinaka Andrea Rasusu, yadra vinaka Sauni Valu Tukana, yadra vinaka, vinaka vakalevu na sema voli toka mai ena mataka vinaka edaidai. A oti ni nodaru bus ride ena Viti FM, e kamica qai kaci tu ga vei keda ena mataka vinaka nikua. Ni yadra, ni yadra vinaka, yadra vinaka. Tinai Rasari, yadra vinaka Jay. Rosalini Vaqiri, yadra vinaka Sauni Valu Tukana. Dou yadra vinaka mai Nabulini, Wainibuka, mai Tailevu. Ei, kaci ga Sherry, yadra vinaka, yadra vinaka. Rosalini Vaqiri, vinaka vakalevu na sema voli mai na mataka vinaka nikua, Andrea Rasusu. Tagi ni yalo sa noqu yau. E veibogi kece, ruku ni vula ka tabuto. Dou yadra vinaka mai Navuloa, Bureta, mai Ovalau ena mataka vinaka edaidai. Biuta mai. E tavi cava mada qarava tiko ena mataka vinaka nikua me daru veinanumi tu kina. Ni seyavu levu la ka tabuto. Yadra vinaka Penisa Maciu, ena Keba i Wananavu. Sa vavarau tu ga qo na lesulesu tale na koro, na iyau levu Tokaimalo mai Ra. Totoka vakaoti. Ayers Rock Resort, Northern Territory, Australia. Sema voli mai kina o Josh Loa ena mataka vinaka edaidai, yadra vinaka. Nuitaki ni totoka tu na kena qaravi toka na itavi ena siga vinaka nikua. Ei, Natabua mai Lautoka, Mana, yadra vinaka, yadra vinaka. Timoci Niumataiwalu, yadra vinaka, yadra vinaka. E, na sere qo sa votai vakabibi vei kemuni. Joki Rekabula, yadra vinaka, sema voli toka mai na United Kingdom ena mataka vinaka nikua. Kere lesuva na tadra, ni seyavu me vula ka tabuto. Tawake Qalo, bula vinaka, bula vinaka, se bula mai Lakena, mai Nausori ena mataka vinaka edaidai. Kere lesuva na tadra, ni seyavu me vula ka tabuto. Bus Ride kei Vodafone 5G. Unleash the speed now. Ena Viti FM, e kamica qai kaci. E dina sara na nodaru Bus Ride ena Viti FM, e kamica qai kaci ena mataka vinaka nikua. Wase ni gauna ni vakatawa, e lewe na noda moni na itokani dau ni veiqaravi. Sema tiko mai ena monalivaliva, Facebook, TikTok kei na YouTube account ni Viti FM. Ena vuku ni nodaru Bus Ride ena mataka vinaka edaidai. Ni laki vo toka e 22 na miniti me laki 11 na kaloko. Gauna tale tu ga ni vakacegu, gunu ti tiko beka ena mataka vinaka edaidai. Na veivanua ni cakacaka eso ni sema voli tiko mai. Vagolei tani na vanuinui vinaka levu ena Fiji Bureau of Statistics kei na kena vei department taucoko sara, ni yadra vinaka, vanuinui vinaka levu tiko ena vuku ni kena qaravi tu na itavi ena mataka vinaka edaidai. Kalakahui Lisi, yadra vinaka, yadra vinaka na sema voli mai ena baravi kei Argentina. Ioane mai Qereqere, bula vinaka, vabula sara tale ga ni a cola vina Salome Bau Ravonaloa ena loma ni koro Tonuve kei Voli na Garua mai Bemana ena mataka vinaka nikua. Jimisuka, yadra vinaka, yadra vinaka. Sema voli mai Maniava Nabarua ena mataka vinaka edaidai. Vabula tale na loma ni koro vakaturaga o Maniava, vinaka vakalevu na veisemati tiko. Nems, ko mai, yadra vinaka. Sema voli mai Waila ena mataka vinaka edaidai. Vakatale kina o ratou na sema tiko mai qo ena Lovoni Street, Timoci Niumataiwalu. Vinaka vakalevu na dau vata voli mai Tawake Qalo, sema voli tiko mai Lakena mai Nausori. Vakatale kina vei kemuni na luve i Viti ni dau vata voli mai vanua tani, mai Dover, UK, sema voli tiko mai kina o Joki Rekabula ena mataka vinaka edaidai. Vakatale kina na Broadway mai Sydney, Filipe Waqata. Totoka vakaoti na veisemati mai Natabua mai Lautoka. Dou yadra vinaka na siti ni suka kamikamica, dou sema voli toka mai kina ena mataka vinaka edaidai. Waqa ni Domo i Bale Karua featuring Tumudu, rau na veitamani ena nodrau cover ni Sega ni Yaga Mo Tagi ena yabaki oqo. Kena oqo me nomuni Kua na Tagi, kerekere. Losalini Vaqiri kei na qaravi tu na kena saqa na vakasigalevu. Taucoko vakadua, raica? Vinaka vakalevu na qaravi tavi kemuni kece sara na marama tina ni sema voli toka mai na mataka vinaka edaidai, e? Sa qai vo e 20 na miniti me laki 11 na kaloko. Sa voleka tale ni buta na ivakasigalevu ena siga vinaka edaidai. Yadra vinaka na loma ni koro mai Serea, mai Naitasiri, Keli, yadra vinaka. Rupeni Cama, Caubati, me rau qai nanumi ga na noqu gone yalewa, Bale Sakau vata kei Luvu na koro ena mataka vinaka edaidai. Sonivalu Tukana, vinaka vakalevu. Losalini Vaqiri. Cava sa buta qori, Losalini? Tamai Ake, sema sara tiko mai na loma ni qaqi ni mai Dawasamu. Asili Kasese Damuni. Na sere ka tara me qai votai vei iratou na matasiga Nabadua, ratou caka lovo pack tiko, Radini Talatala, Carolina Vesi kei Eseci, vakabibi ga vei Samuela Vesi mai Anabitu, Tokatoka mai Tailevu. E Ilaisa Volau Sabeto, Koroyaca Sabeto mai Nadi. Iosefa Golea, bula vinaka, bula vinaka. Ratu Bola Koro, sema voli tiko mai ena siga vinaka edaidai. Dou bula vinaka na dua vata voli mai Lomai, Waidina mai Naitasiri ena mataka vinaka nikua. Ia na sere tale ga ka tarava me keitou nanumi kina na qasenivuli eratou sema sara tiko yani qo i Natabua, Lautoka, vei Unaisi Matea, Alumita Qarakau. Vinaka vakalevu Mana Radaubale ena vuku ni veisemati ena mataka vinaka nikua. Cheli Waqanivalo, malo bula mai Cicia High School. Vakabibi vei iratou mai Malami, Wainifai, na kena dolavi na wai ni gunu vou ena siga vinaka edaidai, e. Qaravi tu na sasamaki, Mrs Mateawa mai Naidi mai Savusavu, totoka vakaoti, vakayagataki vakayaga tu na kena soli tu na draki mai lagi ena mataka vinaka nikua. Ti. Ia na sere talava tale ga eratou nanumi kina na lewe ni Parisi, Santa Teresia, Bemana, vavarau tiko ena soli ni vuli oti. Sevanaia Tavuto, sere ka tarava me qai nanumi vei ira na gonevuli kece sara ni Nadogo Central College, Lawless, Matthew, Inia, Esava vata kei Karalo ena mataka vinaka edaidai. Esa Matiavi, Mareta Tailasa, Nate Turavu, Ems Savedrova kei Alma mai Seattle mai USA. Vinaka vakalevu na sema voli tiko mai ena vanua levu o Amerika. Losalini Vaqiri. Ika vakalolo sara ga o ratou na siga levu nikua, paika rice. Tenibuna, yadra vinaka. Leokuta mai Wailoku, sema voli tiko mai kina, yadra vinaka mai Nalalawa. Vabauta mai Ra beka ya. Taveuni, Vuna Taveuni, vinaka vakalevu na dua vata voli mai Iowani mai Qereqere. Ia dina sara, totoka tu na kena oya Voqa ni Domo i Bale Karua kei Tumudu ena nodrau katokatoni ni yabaki oqo, Sega ni Yaga Mo Tagi, rau vakavoutaka na kena oya, rau na veitamani. Totoka oti na kena mai rogoci tiko ena mataka vinaka nikua ena vakatawa ena Viti FM. Wase ni gauna ni vakatawa ena Viti FM 92.2 na FM, ni sa laki vo toka e 16 na miniti me 11 na kaloko. Totoka oti na noda veisemati voli ena mataka vinaka nikua na Tuaqio, yadra vinaka, vakayadra tu yani na Sau na korotubu mai Ra, Baravi, vakabibi vei noqu vuvale mai Naiore. Bula bula vinaka Tinai Buna, Makelesi, Makereta kei rau na noqu na, me qai rau nanumi tiko ena sere ka tarava. Tawake M Saqayalo, bula vinaka. Bula vinaka mai Nawaikama mai Gau, dou bula vinaka mai Gau. Saunivalu Tukana, na sere ka tarava me qai nanumi ga kina o ratou na dau vata voli mai Nabulini mai Wainibuka, ena vuku ni kena sa buta tu na uvi kei na ika vakalolo. Sa dina, Selita, vaka me ra sa kana ika kece ga o ira ena mataka, ena sigalevu vinaka nikua, e. Selita Ranadi Waqa, era vinaka, veivotai vei ira kece sara na gone vuli kalasi walu, era dedication service tiko ena vuku ni nodra veitarogi tiko ena FEYE ena macawa mai oqo. Aporosa Cokanasiga, dou bula vinaka mai Galoa Serua, na valevu na sema voli mai Jemaima Kadavu. Kei kemuni kece sara na dau vata voli toka mai qo ena mataka vinaka edaidai. Mai cava tale ga kei na nodaru bus ride kei Vodafone 5G. Vaka ni domo i INB Waqairapoa. Kena qo me nomuni ena Viti FM.